para sa costume ken props, nalungay a dancers. Dagitoy ti bida iti street dancing competition kas paset ti Namunit Ecotourism Festival iti Santa Teresita, Cagayan. Tinamunit ket dati a baryo a sakop iti ili ti Bugay idi 1950s. Ngem iti panagtulid ti panawen June 22, 1963. Idi formal a naisina ti baryo ken napagbalin ang munisipalidad ti Santa Teresita iti babaen ti Republic Act No. 3728. We see to it na itong mga estudyante namin, we do not only consider their skill or talent in dancing, but of course, kailangan talaga na may disiplina sila. Okay, to all our students from Santa Teresita National High School, especially to our champion, congratulations. Thank you for bringing glory to our Santa Teresita National High School, our beloved school. At daan ti tema a panagkaykaysat ti umili para itinarangay naregta kinaragsak at turismo. Sa nga 14 nga elementary school tinagbibin na lubal ken tallo iti high school level. Tampok iti street dance competition ti Vanamea Shrimp Festival akang runaan a pagbibiyagan dagiti umili. Nagunod ti St. Francis Academy of Santa Teresita Incorporation ti kinakampyon iti street dance competition elementary level idinto a Santa Teresita National High School ti nagkampyon iti high school level. Naragsak ti Santa Teresita National High School gaputan ng pagtalin na edad ti kinakampyon. Congratulations, Santa Teresita National High School! You did your best. Sana'y pagpatuloy niyo pa to. Nakaawat dagiti nangabak iti plaque of certification ken 25,000 pesos a cash prize. Iti elementary level, nagunod ti Alakaw Elementary School ti second runner-up. First runner-up ti Central Santa Teresita Elementary School ken best in costume metlaeng ti St. Francis Academy of Santa Teresita Incorporation. Idinto nga iti high school level ket nagunod ti Lugan National High School ti best in costume. Kabayatan ti parada ken street dance competition nakaalertomet ti medics team ti Municipal Health Center. Nika Jane Ganoy, Balitang Solid North.